Sinyal vì ai ban chạy tam cầm rạch này ayu này tây puo rồi có tơ tam ayu qua robot sẽ trai đại cầm bông tây puo puo nâng chân chân tẹt tơng cho mùi nâng trai mi đầm bông để sinyal để dùng xa chuột sinh mẹ sẽ trai đại quạt tôn tại mà prap bằng pi sinyal xem xét có đôi chia sinyal đại bằng hai tha vì miền hà nội phơi tơ đó sọc phep mạ rồi có sọc phep bát rượu nâng đôi chia miền ca lệ chiếm chân nâng không trai mi đầm bông nâng chân ai miền sinyal lệ chiếm bà sân chỉ cần thẹn chiêm nâng bia tịt tuột chỉ tụt tới việc còn tài chỉ bằng hai nhóm bị akara này cả đại cái hai cùng riêng rồi lụt tại bên nội cha tôi một bên bà sân chỉ cần thẹn chiêm nâng tràn đời đời cha rồi cô này khá tiệt cùng rất này cả thẹn chiêm khá lắng cha việc ai tệ tương cho mùi nâng dừng ai tạm đàn cùng rất này cả thẹn chiêm nâng tha con ông mùi máu có thẹn chiêm ច្រើនកម្រិតប៉ុណ្ណាចាអញ្ចឹងការធ្លាក់ឈាមខ្លាំងដែលមានការរលូតភ្លាមៗចាដោយសារតែរលូតបញ្ហាគឺតើតើមានការរលូតដែរឯងឬក៏រលូតដោយការគាត់បានប្រើសេវារំលូតដោយត្រឹមត្រូវឬក៏មិនបានត្រឹមត្រូវមួយចំនួនហ្នឹងអញ្ចឹងសញ្ញាធ្លាក់ឈាមខ្លាំងមួយចំនួនហ្នឹងគឺវាបានប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពរបស់ម្ដាយចាទីពីរតើតើជាមួយនឹងសញ្ញានៃការចុកពោះចា មានបងប្អូនស្ត្រីមួយចំនួនទៅពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមបាត់រដូវរាំងរដូវចាអាចរយៈពេលមួយអាទិត្យទៅដល់ថ្ងៃឬក៏អាចរហូតទៅដល់3អាទិត្យអីគឺគាត់មានអាការៈចុកពោះចាជាទូទៅសញ្ញាចុកពោះវាអាចនឹងមានតិចតួចដែរនៅក្នុងកន្លងពេលមានផ្ទៃពោះប៉ុន្តែការចុកពោះខ្លាំងដែលមានលក្ខណៈអាចថាខាងឆ្វេងខ្លាំងឬក៏ខាងស្ដាំខ្លាំងចាមានលក្ខណៈចុកលហូតដល់អ្នកខ្លះអាចដល់ ដល់ស្ទើរតែសន្លប់តែម្ដងចាមានជាចរិយាលហូតទៅដល់ស្មាអានេះជាសញ្ញាមួយដែលបង្ហាញថាគាត់អាចប្រឈមមុខនឹងការដែលមានកូនក្រៃស្បូនហើយវាបែកនៅក្នុងផ្ទៃពោះនឹងតែម្ដងចាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនស្ត្រីនៅក្នុងត្រីមិត្តដំបងគាត់មានសញ្ញាអាការៈធ្លាក់ឈាមខុសប្រក្រតីចាទោះបីតិចឬច្រើនចាគាត់គួរតែអញ្ជើញដើម្បីទៅជួបគ្រូពេទ្យដើម្បីធ្វើការពិនិត្យក៏ដូចជាពិភាក្សាថាតើកម្រិតនេះវាធម្មតា វាគម្រាមរលូតឬក៏វារលូតហើយតើគ្រូពេទ្យគាត់ធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីទប់ស្កាត់ការបន្តនៃការធ្លាក់ឈាមតើតើងជាមួយនឹងសញ្ញានៃការចុកពោះគឺយើងអាចនឹងរមើលថាតើជាការចុកពោះបន្តិចបន្តួចធម្មតាប្រែប្រួលពេលមានផ្ទៃពោះឬក៏ជាការចុកពោះដោយសារតែមានកូនក្រៅស្បូនចាចាអញ្ចឹងសម្រាប់ត្រីមាសចាសម្រាប់ត្រីមាសទី1ចំណែកឯត្រីមាសចាប់ពីត្រីមាសទី2ឡើងទៅចាវាមានសញ្ញាមួយចំនួនដែរឧទាហរណ៍ដូចជាការធ្លាក់ឈាមចាការធ្លាក
គឺច្រើនតែធូរស្បើនៅពេលដែលចាប់ពី12សប្តាហ៍ឡើងទៅប៉ុន្តែក៏មានស្ត្រីខ្លះទៀតនោះគឺលើសពី12សប្តាហ៍ក៏នៅតែបន្តមានអាការៈចាញ់ខ្លាំងអាការៈចាញ់នឹងសញ្ញាអាចផ្សេងៗគ្នាអ្នកខ្លះក៏ធំខ្លាំងណាស់អ្នកខ្លះទៅគាត់មានឈឺក្បាលវិលមុខអីបន្តិចបន្តួចអស់កម្លាំងចាអ្នកខ្លះទៅក៏ចេះតែងុយងុយគេងចាអញ្ចឹងបើអាការៈអស់ហ្នឹងយើងមិនគិតថាជាអាការៈចាញ់លក្ខណៈធំដុំទេប៉ុន្តែមានស្ត្រីមួយច
ចាំបន្ទាប់មកទៀតមានសញ្ញាមួយចំនួនទៀតដូចជាឈឺពោះ គេ ហាក់ ឈឺពោះ ចុកពោះ ដោយ ដូច ចង់ ចង់ រដូវ ចា នៅ ពេល ដែល ផ្ទៃ ពោះ គាត់ ចាប់ ដើម ធំ បន្តិច ទៅ គាត់ គាត់ មាន អាការៈ ឈឺពោះ ស្ទុំ ស្ទុំ ជាប់ មាន អាការៈ ធ្ងន់ ធ្ងន់ ពោះ នៅ ខាង ក្រោម ហ្នឹង ចា ចា អញ្ចឹង អាការៈ ទាំង អស់ នេះ វា អាច តាក់ទង ជាមួយ នឹង សញ្ញា មួយ ចំនួន គឺ ដែល ធ្វើ ឲ្យ យើង គិត ទៅ ដល់ ថា តើ គាត់ អាច ប្រឈម ជាមួយ នឹង ការ រលួត មុន ខែ ដែរ ឬ ទេ ចា បើសិន ជា ផ្ទៃ ពោះ នឹង ចាប់ ពី 26 សប្តាហ៍ ទៅ ចា រហូត ទៅ ដល់ 37 សប្តាហ៍ យើង គិត ថា ជា ការ រលួត មុន មុន ការ រលូត ដែរ ដែល អាច នឹង មិន អាច មាន ការ រស់ តទៅ មុខ ទេ បើសិន ជា មុន 26 សប្តាហ៍ ចា បើសិន ជា ចាប់ ពី 26 សប្តាហ៍ រហូត ទៅ ដល់ 37 អានេះ ជា ហៅ ថា កូន កើត មុន ខែ អញ្ចឹង វា មាន សញ្ញា មួយ ចំនួន គឺ តាក់ទង មួយ សញ្ញា ឈឺ ពោះ អាច មាន សញ្ញា លេង ជា កេះ មក ជាមួយ ជាង ដែរ ចា ចា សញ្ញា ដែល យើង គួរ ឲ្យ ចាប់ អារម្មណ៍ ខ្លាំង ជាង គេ នោះ គឺ តាក់ទង ជាមួយ នឹង សញ្ញា ឈឺ ក្បាល ចា ឈឺ ក្បាល រួយ កក ស្វាង ភ្នែក វល់ មុខ ហឹងតិចចា សញ្ញា ទាំង អស់ ហ្នឹង គឺ
វាសំដៅច្រើនទៅលើការឡើងនៃសម្ពាធឈាមរបស់បងប្អូនស្ត្រីដែលគាត់កំឡុងតែពពោះហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងត្រីមាសដំបូងយើងមិនសូវជួបតែយើងអាចនឹងជួបភាគច្រើននៅត្រីមាសទី3តែមានភាគតិចដែលគាត់អាចមានការឡើងនៅត្រីមាសទី2ចាបើសិនជាបងប្អូនមានសញ្ញាទាំងអស់នេះវាមិនសូវជាល្អប៉ុន្មានទេចាវាអាចនឹងគ្រោះថ្នាក់ហើយដាច់ខាតគឺត្រូវតែទៅពេទ្យដើម្បីឲ្យគ្រូពេទ្យធ្វើការវាស់សម្ពាធឈាមថាតើសម្ពាធឈាមមានឡើងដែរ
cứ ai lịch trình chập bị mở tây bộ được về đại ban mà phơi bụng bảy sáp đà lang tới chẳng chẳng được về đại cà rạ miền chập đà miền hám phía chán cha cha của ta chỉ nằm thang cà hàm chẳng bị ai hàm sọ bị đông tới đào thay sầm ra chả ta sầm nhập ở nơi không bị chạy cái tây bét được về nơi đại miền sơn nhà hám đại khát cứ dùng trời tại tây bét đồng bộ ở group bét quật rô mưa nơi không tệ tương chung mùi nâng bạn hàng một chút luôn ai thằng khai quật miền chuyện người tận nôm prai cha chẳng tất cả mưa tận nôm được bao quát thằng miền chết prai đại rứt tê cha nâng ác cara hàng một chút luôn tiếp thằng sang say ai tệ tơ mùi chuyện người tận rong nôm rồi cái tệ tơ mùi chuyện người bệnh đông để quật thọ miền rồi quật mình thọ miền bị muộn chẳng tới cha chẳng sinh nhà trong cái đại thu âm đại thời tại cha bảo làm khăn chuyện kế cứ tệ tơ chung mùi nâng ca rồi bùng ra bạc cồn cha chẳng chỉ tụt tới mạng quạt những ai chập đam đằng thà cồn quạt cầm rạng nên không tùy được bọc quạt bán nó cứ chập vì ai dụng tùy búa chỉ một chút tới cứ một phây sập đam làm tới chả chẳng bà sân chỉ quạt là hồ đam phây bòn phây bảy sàn sập tết rứa gọi chỉ biết sang được về đại chật cục hái bà sân chỉ cồn rồi bọc quạt nó không tùy nên mình ai rơi bằng ra lực pi bằng mũi đông không biết ngày tế cứ mà đái tới tại bên nhà tới bên cha làm bảy ở group thừa cả sáng chiều hai rồi bàn chiều bảy bí tới rồi tới chừng chả chả chẳng akara thực ra thì anh vì bằng hai nhà khơi nhóm pi phía cột thân nặng một chút luôn tại mà đai thời thời cha bảo cha cầm lòng pi miếng tịch bùa cha pro chỉ tôi tới nộp pi để dùng miếng tịch bùa cả prai pro ôm một bằng mười sáu cha bảo đảm prai pro cha cứ việc can lang pi tập bảy đòn hai được chứ đấy vì miếng ác cả một chút luôn nên cứ thua dùng prai pro vì các bạn đã trồng trường đấy chẳng sản phẩm sợi đài quạt miếng tịch bùa chỉ biết sách cứ sợi con đầm bóng quạt ăn nhưng bị bạn bài chạy đá thay ta sử nhà mũi nát chi sử nhà thoa mặt đá cầm lòng phim miếng tây bố tay tại ăn chuồn trắng nâng sử nhà mũi nát chi sử nhà cột thân chả bà sân chỉ bông ôn sợi dây quạt miếng phim sẹt sờ nâng mình tớ đại khát trời tay chơi tớ mình tìm pet bay ở group pet quạt thử ca sắc xá có đôi chỉ sai chỉ được chuồn chả chả ở con tràn tam ca rệp rọp rọp lục sợi bị chậm đất nên trong chập rầm mũi tẹt to nâng hào mùa tại tại phía chân sợi dây để miếng tây bố nâng phía chân cứ quạt miên à cà rạ rồi có sảnh nhàn hào nâng cà làng trong đằng tha hào nâng hào chương hào đáy rồi có hào tiếng khuôn pran tại đòn lúc sợi chả cha ở con phong đáy cha ở sầm rạp sầm núi tiệt tương chỉ mỗi nâng cà đầy hào phía chân ở vậy để dừng chụp sầm rạp sợi dây để quạt máu tôi ôn tai chụp muôn kế nâng cứ cà hào chương cha cứ quạt khơi chập rám chương rồi bọc quạt chập rám spool cha về để quạt chốt tới ai trượt chọn chân tới nè cha tới chập rám miên rám ta hào nâng cò đáy cha rồi có bị quật người bị kinh tức đấy ham được phần này đấy chẳng tới cha chẳng bao giờ chỉ bóng ổn sợi dây quật miền cảng akara còn tại ham chưa mình tịch mình tua cha nếu bây để quật chơi máu cứ khang cầm cù bét quật nông thôi cả rồi mới tách tận nôm nông muôn kỳ tại mà đòn cha thật ta nếu không tận nôm miền chiết prai đại đệ bao giờ nhà cái nào miền chiết prai cứ dùng trái chập rầm là hồn mới thiết cứ tẹt tương cho mùi được sầm biệt chiêm cha bị pru nếu không cầm lòng bên miền tây bốn nông chỉ biết sai nơi trời biết tị bấy bao cái nào miền akara hám hai miền sầm biệt chiêm cù bùa thai mùi tiết cha dùng ai trời cất sáng say nơi chừng người mũi cái hai thang chừng người trìm cả là phượng đại chơi chừng người cột thân mũi không cho nó chừng người đại cột thân không bị cầm lòng bị miệt tây bùa cha chẳng akara ham đại dùng cái thang mình men chi akara ham đời sai chừng người cứ về ai miền đá cứ quạt ai ham bạt ham bạt tự quên chừng tới cha nơi không tự đồ bọn miền chiết prai tế sầm biệt chiêm gọi miền cột bùa đá tệ tơ mũi pành hà tầm rồng núm cha pành hà bảy đồn quạt co mình miền chừng người ấy bị mồn máu rồi có cầm lòng bị bùa thấm nó mình miền pành hà cha chẳng bà sân cho miền ca ham hơi mình miền chừng người từng ở nơi sâu mạnh cầm rầm ở miền pành hà ấy tế cha cha ở con tràn lục sợi chậm đợt khơi thà miền sảnh nhàn cù thân chỉ tràn đài sợi dây miền tây bắc cù tài xoài dù đắng đôi ca rệp rọp rọp lục sợi chậm đợt thà sẹp tây miền tây muối nơi tây miền tây muối nước bờ dương cất tới cha bị miền có là hồ tật đòn sapa đà tì đập bì cha hay bàn máu sapa đà
បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរទៅលោកស្រីវិជ្ជមិត្តវាខមមិនថាណា
ស្រ្តីមានផ្ទៃពោះដល់ 15 សប្តាហ៍ហើយចឹងណាដល់ 15 សប្តាហ៍ក៏ប៉ុន្តែមានអាការៈដូចថាឈឺឈឺក្នុងពោះឈឺដូចថាឈឺចាក់ឈឺចាក់ឆាវមកក្រៃអាម្ដងផ្ចិតណាម្ដងផ្ចិតណាឈឺចាក់ឆាវមកមកស្ទុះទៅក្តៅងុំចឹងទៅថាពី 3 ទី 2ប្រសិនជាមានអាការៈបែបហ្នឹងថាយើងអាចប្រើប្រាស់ឆ្នាំណែសម្បត្តិការឈឺចាប់បានចាចាបងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចសួរចាចាបងបន្តសំណួរបងទៀតចាបាទទី2ឡើងទី2ប្រសិនជាមានអាការៈបែបហ្នឹងថាយើងអាចប្រើប្រាស់ឆ្នាំណែសម្បត្តិការឈឺចាប់បានចាចាបងបាទៗហ្នឹងខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងដែរបាទលោកសូរ្យាជួបមួយលោកស្រីវិចិត្រដិនតិចសិនណាលោកចាបងសូមសួរថាតើអាយុផ្ទៃពោះគាត់ 15 សប្តាហ៍ហ្នឹងគាត់ផ្ទៃពោះក
ពីមុនអីទេបងអត់មានអាការៈឈឺក៏ប្រែទេអត់ទេគាត់ថាពីមុនមកឆានឹងចាញ់ខួតហ្នឹងគាត់ឲ្យចង្កាខ្ញុំហាអញ្ចឹងទៅចង្កាទៅហូបខួតប៉ុន្តែពេលវាមិនច្រើនដងទេបាទខួតមកស្បក់អញ្ចឹងទៅបាត់ទៅវិញអញ្ចឹងណាចាចាចាអញ្ចឹងដល់5សប្តាហ៍គាត់នឹងមានអាការៈខួតជើងអោខ្លះដែរបងណាបាទនៅមានអាការៈខួតជើងអោខ្លះដែរក៏ប៉ុន្តែសំខាន់អាការៈឈឺក្នុងពោះដូចខ្ញុំជម្រាបជូនមិញហ្នឹងគឺថាវាប្រៃមកដុំចំផ
cha cha nhằm bong bà bà nhằm hà hồi ngày á cha cha bong bà bà cha ok bong ở con tràn bong nè ចាចាសូមជម្រាបលាបងអរគុណចាអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំសូមធ្វើការឆ្លើយសំណួរទៅបងប្រុសសម្រាប់សំណួរបងដែលថាគ្រូសាខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាគ្រូសារបស់គាត់ដែរចាគ្រូសារបស់បងប្រុសគឺគាត់មានផ្ទៃពោះលើកដំបូងចាផ្ទៃពោះម្ដងថ្ងៃនេះគឺ15សប្ដាហ៍គាត់ឈឺម្ដងផ្សិតចេះតែអាសាឈឺឆាវឆាវឈុកយកមកតែម្ដងអញ្ចឹងគាត់សួរថាតើសំតាជាជំងឺអ្វីដែរចាបញ្ហាអ្វីដែរទីពីរគឺតើតើមួយការប្រើប្រាស់ថ្នាំសះ ថ្នាំសំទោសគឺថ្នាំបំបត្តិការឈឺចាប់តែគាត់អាចប្រើប្រាស់បានរឹកទេចាបងប្រុសខ្ញុំចង់ជម្រាបបងថាដោយសារតែអាការៈរបស់គាត់នេះបើតាមអ្វីដែលរៀបរាប់ក៏ដូចជាខ្ញុំបានសួរតិចមិញខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាអាចាតាក់ទងជាមួយនឹងអាការៈដែរតាក់ទងជាមួយនឹងកាពះច្រើនជាងចាដោយសារគាត់ឈឺម្ដងផ្សិតចាអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ឈឺម្ដងផ្សិតហើយមកខាងលើមានចុកឆ្អល់ចាកាហាយរាល់ពេលដែលគាត់មុនញ៉ាំឬក៏គាត់ញ៉ាំអាហារហ
ចំណែកឯអាស៊ីតនៅក្នុងក្រពះក៏មានការចិញ្ច្រានជាងមុនចាអញ្ចឹងសញ្ញាទាំងអស់នេះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាតេតើងមួយបញ្ហាក្រពះរបស់គាត់ច្រើនជាងចាផ្ទុយមកវិញល្អបំផុតហ្នឹងបើអាចទេអញ្ជើញទៅឲ្យគ្រូពេទ្យឆែកមើលថាតើវាមានអាការៈតេតើងផ្សេងខុសពីនឹងឧទាហរណ៍ដូចជាមានភាពចៃដន្យអីក៏មានដុំគីសបូនចាដុំគីសនៅសបូនដែរធំដែរ មើលមិនឃើញឬក៏មានភាពចៃដន្យអីគឺវាឈឺតាក់ទងជាមួយគេហៅថាឈឺនឹងសរសៃរបស់ស្បូនចាឈឺសាច់ដុំស្បូនឬក៏សរសៃរបស់ស្បូនគេហៅឌូលលីកាម៉ង់ទែហ្នឹងប៉ុន្តែភាគច្រើនសញ្ញាដែលឈឺតាក់ទងជាមួយនឹងស្បូនគឺវានៅក្រោមផ្សិតចាអញ្ចឹងល្អបំផុតបងអាចអញ្ជើញទៅពេទ្យដើម្បីឲ្យគ្រូពេទ្យធ្វើការរករោគវិនិច្ឆ័យជូនបងថាតើអាការៈទាំងអស់ហ្នឹងវាតាក់ទងមួយបញ្ហាក្រពះពោះវៀនគាត់ឬក៏តាក់ទងជាមួ
ជាទូទៅស្ត្រីដែលមានផ្ទៃពោះគាត់អាចប្រើប្រាស់ថ្នាំបំបត្តិឈឺប្រភេទស្រាលបានដូចជាប៉ារ៉ាសេតាមុលចា៎អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូន មិនទាន់ចង់គិតថាអញ្ជើញទៅពេទ្យដើម្បីជួបការពិគ្រោះទេបងអាចប្រើប្រាស់ថ្នាំបំបត្តិឈឺចារាល់ប៉ារ៉ាសេតាមុលបងអាចប្រើបងអាចប្រើប្រាស់បានលេខ 500 រហូតដល់ លេខ 1000 ចាអាចញ៉ាំម្ដងមួយគ្រាប់ទៅពីរគ្រាប់សម្រាប់លេខ 500 ចាបើលេខ 1000 អាចប្រើម្ដងមួយគ្រាប់ពីរទៅបីដងក្នុងមួយថ្ងៃបានដែរចាឲ្យទៅពួកប៉ារ៉ាសេតាមុលអញ្ចឹង ថ្នាំផ្សេងมันអាចប្រើបានទេចាផ្ទុយមកវិញតើតើងជាមួយស្បាស្បងគាត់អាចប្រើបានខ្លះដែរចាអញ្ចឹងវាមានថ្នាំទីទួចដែលយើងអាចប្រើប្រាស់បានដើម្បីកាត់បន្ថយការឈឺចាប់តែបើល្អបំផុតយើងអាចទៅ
mình tìm bé tới đâm bay ở group bạn mở bớt sân chia tệ tầng mười bảy hai cặp bé mến tôi đã ao thằng nam chú ý cặp bé mà chuẩn luôn tiếp quản lại thù cha ông còn miền bảy mặt dương xã su tam tổng po facebook quạt su tha quạt nâng tổng ngôn buôn khai buôn tháng ngày cha chỉ còn đầm bố phần tai quạt sầm quạt khơi tha cốn chập đầm chấm cào khuôn pì buôn từ pram đong được nông mười ngày thà ta à cà rạ đi miền hà nội hay à với tận đó tiền ruộng nâng đa được tì cha cha xem mẹ xem nuôi bông sợi đã sưu thật ta con buôn khai buôn thay ngay nưng hỏi cùng bông ta miền Akara đôi chia chấm cao khnông buôn tập làm đồng cha bông trong bịch bông tích cả lại nấy khai bông miền ca chưa chở lõm ở viên ca đại con chấm cao hỏi chấm muối nưng cho nà bọc bờ viên bông cha đại xa tại chỉ tu tết sợi đại quạt ai đằng tha con ai cao con quạt ai cầm rác bàn nưng chưa lươn bông phấn có đọc bông bảy sáp đà đây chăng đọc bông bảy sáp đà láng từ ai đằng tha con chấp đào miền cho nà ấy thẹt tịt tu chơi khnông nưng chăng bà san chi bất chỉ cho nà bà con để thổi bông đằng mén ở nưng vì mình miền bảy hải tây còn tại con chấm cao rư nưng khnông nưng vận tải bờ bông miền chập rắm tha pua bọ bông lằng rừng cha pua bông lằng rừng chư thun thun cho mọc rắm cho pua đôi mà rợ đấy anh nắng tự miền hà nội thấy dương bà rắm khai tha chỉ cả rụt lụt cha chỉ cả rụt lụt thấy pua cầm lòng bị buồn khai nên chả chịu cha chẳng bà sân chơi bẩn to này cả miền chọc pua miền ấy chưa từ bè cha bà sân chơi còn tại còn rư bằng rải tình tuổi chắc là miền bảy hải tỷ cha bên tai lục sợi bị chậm đợt rồi dạ pe buồn khai nữa chị tu tới con chập đam thôi cho là nà hói rư môi còn mình toàn thì cha mà dương vậy ông pi cho là bà tự động không tới chập pi bẩm bảy sập đà láng cứ miền cho là nà bên tai dương ai mới đăng tam rồi dạ cầu tại phần đó mà đái đăng tha con cầm phong ta rư bằng rải nữa không tới bộ bán giang hỏi nó có đọc bẩm bảy sập đà đài hói lúc ta tại mặt đài nữa cái hào sập bảy bộ sập đàng đài cha bớt sân chỉ còn miền sập bảy bộ cả thọt ấy là hồ tự đòn một phải tự đấy nó bằng quạt ai chập đàm đằng cha ở quần bảy mặt dương miền sầm nô và to thì tha ông long bên miền tây bộ nẹ mặt đài nữa quạt miền chung người là lẹt gì chung mỏ thật ta bên nâng ai bằng co paul papol tự đo tiền ruộng nữa không tây đài tây cha cha bong chạy tương chung mối nâng bảy ha lẹt gì chung mỏ hay cầm phong tại miền tây bộ chị tôi tới chúng ư lẹ gì chỉ một nữa vì mình ban tệ tương ấy chúng mình nâng tây bút tê cha chẳng bên dưới pi hai này phơi để thưa ai bà po tận on tây ruộng cứ mình miền tây mà đòn cha phần tái giang ná có bon trời tại sài gòn cả chị ba đo trầm trầm muối chị bùi nâng kêu bẹt hàng chị một bông bông có đập bay cọt ao prau prau thanh nam muối chùm lúa nước đai mình miền phò bà po tại lưới cá lụt loa được bao tây ruộng nông tây cha cha ở con prai mật dương bản to xua tiệt tha tao miên cả ta vậy khá đã thưa ao tiền ruộng miên riêng cai mình pin lẹ khẩn nạ cha pe pin đất nơi rồi dạ pe đất bay khai đầm bồn cha xem nuôi nấy riêng thông mình tết cha đại sa cả sư thà ta cả ta vậy khá đã thưa ao cầu nâng miên lẹ khẩn nạ mình pro cả đấy cha được pe đã tự buộc bay khai cha chẳng tệ tương chủ mối nâng phiệp mình bỏ cả đây rồi bỏ tiền ruộng nâng khôn ông đại dương rô mưa khơi nâng khôn ông trời mía tìm mối nâng cha phiệp ra nâng vậy đại dương chuột nâng cứ tệ tương chủ mối nâng cả bật mình chết này khu cơ bá cha cả bật mình chết này khu cơ bá tệ tương chủ mối nâng chọn khôn ông cha chừng ngư đại dương hai tha spina bifida cha ai tệ tương chủ mối nâng mình khắc quạt mình biến vệ chỉ vệ chẳng tới cha ai tha bay buộc bật mình chết anh chẳng tới cha chẳng suy tha ta cả ta vậy khác đã thưa anh miền bảy hà nắng chẳng cả ta cứ tẹt tường chỉ muối cứ tẹt tường muối cả ta chèn bạc quát cứ ai tha chia chữ từ nọ bút đã ai bình chun rèn nắng pi bốc pi mà đái từ đòn từ ruộng thì pi cứ tẹt tường chỉ muối nắng chữ ngữ chromosome cứ chữ ngữ chromosome toa rồi bạc cốn để miền cà bầm rai bầm rúa cha thưa ai miền phía mình pro cả đây nên lời chúng người nó ưu tiên hơn để chúng người đang sinh trộm mình chỉ đại em cha có biết miên cả ta tệ tương cho mùi nâng cái hai bộ axit folic môi trường nguồn đào xa tại sợ trầy phía chán còn ọt bàn nhằm tháng năm chiếc đại đại miên xa chiếc bộ axit folic nâng đậm bày cà bia cà mọt chai cha chứ ăn khăn ông bật ật chết rồi có chứ ăn lần đi có bà bật mình chết môi trường nguồn cứ tệ tương cho mùi nâng xa chiếc axit folic nâng phong đại chứng bà sân chỉ quạt miên công bà xa chiếc nâng bà vì ai được về đại
ចាប់ដើមបង្កកំណើតទៅវាមានការលូតលាស់មិនប្រក្រតីដែរចាចាអរគុណប្រិយមិត្តយើងបន្តសួរទៀតតាមទំព័រ កូនបងក្នុងពីរថ្ងៃនេះມັນមានការកម្រើកបងគួរតែទៅពេទ្យចា៎ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីដំបងអញ្ចឹងចលនារបស់ទារកអាចធ្វើឲ្យម្ដាយដឹងបានយ៉ាងហោចគឺ 6 ដងក្នុងមួយថ្ងៃចា៎ក្នុងមួយថ្ងៃតែកម្រើកចា៎គាត់កម្រើកអាចលើសនឹងតែយ៉ាងហោចណាស់គឺត្រូវឲ្យបាន 6 ដងឡើងលើចា៎បើសិនជារយៈពេល 2 ថ្ងៃហើយមិនសូវកម្រើកត្រូវតែទៅជួបគ្រូពេទ្យជំនាញចា៎ចា៎អរគុណគាត់សួរបន្តទៀតដែរថាសូមអ្នកគ្រូជួយប្រាប់ពីកត្តាដែលធ្វើឲ្យកូនស្លាប់នៅក្នុងពោះនិងសញ្ញាដែលកូនស្លាប់ ក្នុងពោះបានដែរទេចាកត្តាដែលធ្វើឲ្យកូនស្លាប់នៅក្នុងពោះចាអញ្ចឹងឬក៏សញ្ញាសញ្ញាអ្វីខ្លះដែលបណ្ដាលឲ្យកូនស្លាប់នៅក្នុងពោះចាចាជំងឺតាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាកូនទារកដែលស្លាប់នៅក្នុងផ្ទៃវាជាជំងឺមួយធំហើយជាបញ្ហាមួយដែលអាចនឹងថាពិបាកនៅក្នុងការស្វែងរកមូលហេតុចាចាគ្រាន់តែមានសញ្ញាមួយចំនួនដែលយើងដឹងថាអាចកូនស្លាប់នៅក្នុងផ្ទៃបានអញ្ចឹង ចន្លោះពី8 សប្តាហ៍នឹងចន្លោះពី8 សប្តាហ៍រហូតដល់ធំទៅចាអាចថាក្នុងមុន12 សប្តាហ៍ហ្នឹងចន្លោះពី8 សប្តាហ៍រហូតដល់12 សប្តាហ៍នៅមិនមានជំងឺបាក់បេះដូងកូនជាងហៅថាផ្ទៃពោះហ្នឹងអត់បានលូតលាស់ទៅមុខទេតែយើងចាត់ទុកនៅក្នុងត្រីមាសដំបងចាប់ពី12 សប្តាហ៍រហូតដល់30 សប្តាហ៍យើងចាត់ទុកថាត្រីមាសទី 2 អញ្ចឹងបើសិនជាកូនហ្នឹងមិនមានជំងឺបាក់បេះដូងចាជាពិសេសនៅពេលដែល 20 សប្តាហ៍ឡើងហើយម៉ាក់ន
bạn nhà ấy đây thưa ai câu nâng mình đụt loạt từ một cha bữa sân chỉ nó còn trời mưa tí muối cả đây mình đụt loạt từ một vị trang cứ tệ từng với người cùng một số bạc cồn tại mà đòn cha cha cứ vị trang cứ câu nâng mình ban đụt loạt đó ai ai tại mà đòn cha tí phí cứ tệ từng chỉ mùi nâng sầm tốt tí phí cứ tệ từng chỉ mùi nâng mà đai miền chừng ngữ mà chừng nuôn ưu tiên hoạt được chừng mình phải đặt sai thống miền ca chừng lòng rồi chừng ngữ đôi chừng ngữ chừng lòng mà chừng nuôn cơ lòng về miền tây bốn nắng cha rồi có mà đai nắng miền ở dụ tràn cha đặc biệt là mà đai miền ở dụ tràn có ai bắt chộm một chừng bôi nắng cồn đai mình đụng lòng nắng đai cha sắp đáp à tây bốn cồn thầm thầm lang tới vì ai tệ tơn chừng mỗi nắng chừng ngữ mà chừng nuôn ưu tiên hoạt được chừng chừng người mà đai đã miền chừng người lơ chiêm miền bà nhà tận nông bà em miền chừng người chợ lõng mà chừng luôn đôi chia chừng người bronchma tóc số plasmo chừng người power virus bay đập bầm bốn chả miền chừng người tệ tăng chừng mỗi năm chừng người chợ lõng xem xem tiết chả bụi listeria ấy nữa chả có sợ tai ai thôi còn khỏi đây chả còn bệnh mật dương bản to su bật thai tiện tẹt tông tận năng trùng vạ bệnh đồn trùng vạ bệnh đồn sốt mẹ tê ruột đàm miên là dụ mập hay môi sạp đá nứng cứ quạt vua trùng vạ bệnh đồn nứng bàn tay mà rồi xài sập làm bầy tha ta trùng vạ bệnh đồn nick sao ip rư coi dạng nào đại lục sài bị chậm đất cha cha bong mập hay môi sạp đá láng trùng vạ bệnh đồn câu để dừng cất thà vì trầm tra lo nứng cứ nập về để cho lọt pin mà rồi đắp tận đòn mà rồi học sập cha bị khát tới ai làng rồi hồ tới đòn rồi trận chấn bờ quạt khơi rồi phơi bảy ở miền chỉ bảy rồi sai cùng bảy cha ở bờ rồi sai bảy căn tơ lò thì ở miền bảy hại thì cha không bảy ông